Vocabulary of Episode 24. 少し、 a little, 急ぐ、 to hurry, 遅れる、 to be late, to be delayed, ところで、 by the way, よく、 frequently, often, ミュージカル、 musical, あと、 after, behind, 何度か、 several times, once or twice, 予約する、 to book, to reserve, 魚、 fish, 買う、 to buy, イギリス、 the UK, 勉強する、 to study, プール、 pool, 泳ぐ、 to swim, 遊ぶ。to play.